Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas hwnwi nogo nogo twi, nogo nogo nol, Jal Jeevan Mission pungsugwi rikha hwnwi khorang kotor kotor riwi stage sakao kalaiwi bason rimani mangpili rok chwng nugwi man. Chwrai bwsa bwsa pojonto tini o laharo bwsa kwlwi twilaiwi lahar kwcharo bachalaijak. O satungni jorao nugwi mankhana yang bo haino. Lamsogo Tripura News 8 ni mangpili bai kwrwngwi tongnai khapang takhuk tei bukhuksong. Chwng tabuk o phung kwchang jorao khwnai mankha yang samono thangmani lahar Bangamura thangmani lahar kwcharono. O Bangamurani amchaini tongnai lukurok bisi kwdwkma jora romwi borokni twini jwngjal khwnawi chwng oro thaio phai sokphaimani yagulo nugwi mankhana norok mangpili tisani takhukno koinai nugwi mankhana dek, dek, gola, balti bwtrang bwtrang khwlaiwi lahar kwcharo borok twi sanlaiwi khorang tisalaimani. Chwng khwnai mano khapang takhuk tei bukhuksong Tripura hasteo tabukni bortomani government haste haphang naikolwi tongnai Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas hwnwi nogo nogo twi, nogo nogo nol, Jal Jeevan Mission pungsugwi rikha hwnwi khorang kotor kotor riwi stage sakao kalaiwi bason rimani mangpili rok chwng nugwi mano. Phiyaba tongmungno o haste haphang naikolwi tongnai government tongmungno hamkrai khlaikha hwnkha khe tini to, tini o kamini lukurok tangwi lahar kwcharo dek, gola, balti twi kasonani nangkha. Swngmung obono phaidi chwng kisa kok salainani bagwi chai tongnai. দিদি, এদিকে আইন একটু। আইন। কেন রাস্তা অবরোধ করেছেন আপনারা আজকে? জলের লাইগে। কোন পাড়া এটা? বাগসরা মুন্ডা পাড়া। কত বছর যাবত আপনারা এই জলের ভুক্তভোগী আজকে রাস্তা অবরোধ করতে বাধ্য হইলো? 10-12 বছর। 10-12 বছর। আগে কই থেকে জল পান করতো আপনারা? কুয়ো থেকে, মানে, এমন ওই নালা, মানে, আমাদের একটা এই ছোট একটা গাতা বানাইতাম, গাতা থেকে জল আনতাম। ঠান্ডা দিন আইছে, ঠান্ডা দিন তো শুকিয়ে যাইতে আছে গা, শুকিয়ে যাইতে আছে। বিভিন্ন এলাকার ওই যে জল জীবন মিশন ট্যাঙ্কি বওয়ানো হয়, ওইটা আপনারা পাড়াতে দিছে না? না, না, আমরা কোনো সরকারি থেকে দাবি দুই ট্যাঙ্কি দিছে না, সাপ্লাই পয়েন্টও দিছে না। আপনার পাড়া প্রতিবেশী হিসাবে কোনো সময় দাবি করেছিল, প্রপোজাল পাঠাইছিলেন কোনো সময়? ও, দিছি তো, পাঠাইছি, দরখাস্ত লিখে, অ্যাপ্লিকেশন লিখে দিছি, কোনো দাবি দুবি আমরা পাইছি না। তো আপনারা এখন কি চান? জল চাই আমরা, জল দিতে লাগবো, জলের সুবিধা দিতে লাগবো। জলের সুবিধা না দিলে আমরা রাস্তা ছাড়তাম না। কয়টা থেকে আপনারা রাস্তা অবরোধ করেছিল? 8টার থেকে। এখন কেউ আসেনি আপনার সাথে কথাবার্তা করার জন্য? কখনো আইসি না। মার কাজে মে গোপে। আপনারা রাস্তা, যেখানে রাস্তা অবরোধ করেছেন, এখানে কেউ ডিডাব্লিউএস ডিপার্টমেন্ট থেকে কেউ কথাবার্তা করার জন্য কেউ আসেনি? এমনি তো কেউ আইসে না। কেউ আইসে না? না। কার অপেক্ষা আছেন এখন আপনারা? এসডিএম উজু আছে। কে আইয়া আপনারা কথা দিলে আপনারা রাস্তা অবরোধ করবেন আপনারা? আমরা জল পাইলেই হইছে। আর ইয়ো, এমএলএও তো আগেও কইয়া গেছে, পাইবেন, জল পাইবেন কইয়া। জুন মাসে কাজ করবার কথা আসলো, সাপ্লাই বইবার কথা, কই এটাও তো হইতাছে না। এই রাস্তা দিয়া তো এদিকে অনেক পাবলিক আওয়া যাওয়া করে, অফিসও আছে। যদিও কেউ যদি আইয়া আপনাদের কথা না দেয়, তো আপনারা কি করবেন? দিলে যদি আমরা একটা সাপ্লাই দিতে হইব, নাইলে আমরা জল ছাড়তাম না। আজকে সারাদিন বসে থাকবেন, কেউ কথা না দিলে নাকি? না। কোন এলাকা এটা? এটা বাগচরা মুন্ডেপাড়া, মুন্ডে কলোনি আরে। কোন বিধানসভায়? চামুনো বিধানসভা। আপনারা এই এলাকার বিধায়কের নাম কি? এমএলএ? বিধায়ক শম্ভুলাল চাকমা। তাদের কাছে কোনো সময় আপনারা সমস্যা ব্যাপারে তাদের সাথে কোনো সময় শেয়ার করতে? করছি, প্রকাশ করছি। আমরা তো জলের কথা কইছে, হ্যাঁ, জলও পাইবেন, আর ভোল্টেজ হইতাছে না, কারেন্টের ভোল্টেজ, এটার লেগে সাপ্লাই দিতে একটু দেরি হইব কইছে। এরপরে কারেন্টের ভোল্টেজ হয়, এটাও দিব আর সাপ্লাইও দিব কইছিল। কিন্তু এত বছর হইতাছে, কোনো তো দেয় না। জুন মাসে কাজ হইবার কথা, আমরা কতদিন ধরে অপেক্ষা করছি, আগে তো কষ্ট করে চলছি, এরপরে আবার কইছে জুন মাসে কাজ হইব, কইছিল, কিন্তু জুন মাস তো গেছে গা, এখন পর্যন্ত কাজ হইতাছে না। আর জল তো নাই, আমরা তো কষ্ট হইতাছে অনেক। জল তো অনেক দূর থেকে আইনা খাইতাছে আমরা। আর স্কুলে যে পোলাপানে, স্কুলে পোলাপানে ঘরের থেকে এক বোতল জল লইয়া নি তারা খাইতে পারবো? তাল ধুইবো কিতা দিয়ে, হাত ধুইবো কিতা দিয়ে? এমনি তো পোলাপান অসুস্থ হইয়া যাইতাছে, এমনি করে চলবো নি? Pulapane koto kosto koira khaitase pulapano. Ar helper to ek jol nai kuya, ek kolsi jol niya rainda khawaiya de tarare. Tara ki hat poriskar na nungra, tal poriskar na nungra, eta to bujtase na pulapan to. Eta to emne khaiye laitase tara, tara je koto osusto hoitase pulapane. Amra jate joler bebosta hok, amra etai chai. Au, khapang takhuk tei bukhuksong, chwng o bukhukni khuktwi khwnai mankha. Bisi kwdwkma jora romwino o twini chobao nokhorwi borok sanlaimani amchaini MLA ni thani bo haino sanlaijak. Phiyaba o jwngjal kakyakho hwnwi borok sawi khwnarikha. Chwng nugwi mankha nahade chwrai bwsa bwsa pojonto tini o laharo bwsa kwlwi twilaiwi lahar kwcharo bachalaijak. O satungni jorao nugwi mankhana yang bo haino yango burung burung yango chwng nugwi mankha, yang uklogo Kailabari ni gari bo phaijak, yang kwbangma office ni samung tangnai, yang kwbangma kami amchaini lukurok yaksi yagra bazar hati thanai rok bo haino laharo phaiwi tini kwchalaijak chwng nugwi mankha. Khapang takhuk tei bukhuksong chwng nugwi mankha, tabukni bortomani government ni hamkraini bwthai mo 49 samung assembly ni tam kami kamo mo ba o Munda bosti bo phaiwi tabukni bortomani government ni hamkraini bwthai chwng oro nugwi mankha. Khapang takhuk tei bukhuksong chwng twrwk twrwk khlaiwi kok salainani bagwi sai tongnai. Yang kisa driver bai yang kisa phaidi. কই যাইতে আইছিলেন দাদা আপনারা? তো বিয়াত যাইতেছি। কই থেকে আইছিলেন? মনুর থেকে। ও, আয়া কি পাইছেন এখানে? তো রাস্তা অবরোধ করা হয়েছে। ছাড়বো কইছে নি? এ তো আমি তো এত বিষয়ে জানি না দাদা, আমি তখন আইলাম। কি নিয়ে রাস্তা অবরোধ করছে জানছেন না? আমি তো জানি না। ঠিক আছে। Thank you. Chwng nugwi mankha, oro lahar kasujagwi tongkha Kailabari ni.